Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak hanya dijaga para lelaki perkasa sebagai penjaga istana kerajaan Mataram. Namun terdapat deretan wanita perkasa dan ayu yang juga ikut andil dalam menjaga keamanan dan mengawal sang raja. Mereka dikenal sebagai prajurit Estri, pasukan elit perempuan Mataram yang umumnya berasal dari pedesaan. Pada masanya, mereka dilatih ke prajuritan oleh Pangeran Sambernyawa dan dipimpin oleh Rubiah atau Raden Ayu Matahati. Tidak hanya mahir dalam bidang kesenian, tapi juga memiliki keterampilan bersenjata dan berkuda. kemahiran wanita-wanita Mataram ini disegani dan ditakuti lawan-lawannya di medan perang. Hal itu diakui Gubernur Jenderal Hindia Belanda, Herman William Denles. Bahkan ia terkejut ketika menyaksikan pertunjukan turnamen perang-perangan yang dilakukan oleh 40 orang perempuan. Herman William Dendles kagum dengan kepiawaian perempuan-perempuan Mataram dalam menggunakan bedil sambil menunggang kuda. Mengingat di tanah asalnya, kemampuan itu hanya bisa dilakukan oleh kaum laki-laki. Sementara itu, Franskoa Valentine, seorang misionaris, ahli biotanik dan penulis buku yang hidup pada tahun 1666 sampai dengan 1727 Masehi, menyebutkan bahwa di areal keraton terdapat 10.000 perempuan yang bermukim. Dari 10.000 perempuan, 3000 diantaranya kebanyakan berusia lanjut yang berkewajiban untuk mengurus gerbang masuk dan keluar istana sementara itu 3000 lainnya menjadi budak perempuan yang mengurus permaisuri dan para selir raja dan 4000 diantaranya bekerja sebagai pengrajin tekstil untuk kerajaan atau untuk berdagang Hal itu dibuktikan dengan adanya buku harian yang ditulis oleh seorang korps prajurit S3. Selain menjadi pionir perang, korps prajurit S3 ini merupakan abdi dalam raja. Para prajurit estri memiliki karakter yang tangguh dalam peperangan dan juga memiliki rangkap jabatan dalam istana. Prajurit khusus wanita ini memiliki tugas mengusung perkakas raja seperti bejana air minum. Siri komplit, pipa tembakau, keset, payung, kotak minyak wangi, dan lain-lain. Kop prajurit estri yang lain berprofesi sebagai penyanyi, penari, dan pemain musik dalam keraton mangkunegaraan. Dari dua sumber. Tersebut bisa diketahui bahwa prajurit istri ini memiliki kemampuan ganda dalam profesinya bekerja untuk istana. Meski piawai dalam berkuda dan mengangkat senjata, namun para perempuan ini tidak lupa dengan kodratnya sebagai seorang perempuan Jawa yang patuh. Meskipun Kops prajurit Estri merupakan pelopor majunya kekuatan perempuan di Kerajaan Mataram. Menurut catatan sejarah lainnya, perempuan dengan paras cantik biasanya akan menjadi prajurit pengawal raja dalam istana. Segudang gelar Abdi Dalam juga tersemat di dada prajurit Estri ini, di antaranya Abdi Dalam Priyai Manggung atau prajurit Keparak Estri ataupun pasukan Langgen Kusumo. Namun demikian, mereka lebih beruntung jika tidak menjadi selir raja, Pasalnya, dalam peraturan kerajaan, selir tidak boleh menerima tawaran pernikahan selama raja masih hidup atau sudah meninggal. Akan tetapi sumber lain mengatakan nasib kops prajurit istri sangat tragis saat menjelang akhir hayat kerajaan mangkunegaraan. Valentine mencatat istana Surakarta pada abad ke-18 telah menjadi eksploitasi perempuan besar-besaran. Menurutnya, perempuan-perempuan mantan prajurit estri diperjualbelikan pada bangsawan setempat. Namun anehnya mereka justru senang dan bahagia karena menjadi istri bangsawan. Para mantan prajurit istri ini percaya bahwa suaminya kelak tak akan berani memperlakukannya secara buruk apalagi ada ungkapan raja akan marah ketika memperlakukan buruk terhadap istrinya Bukan hanya kerajaan Mataram yang memiliki prajurit-prajurit wanita yang handal, di beberapa kerajaan di Nusantara juga memiliki tentara wanita yang cakap dalam bidang kesenian dan olah keprajuritan. Semuanya itu untuk menjaga keamanan keraton dan kerajaan dari ancaman musuh. di kerajaan Surakarta yang waktu itu dipimpin oleh raja yang bergelar Mangku Negara I. Sang raja kerap aktif membangun kekuatan militer dengan konsep tridharma. Pendeknya, konsep itu dipakai dalam mengerahkan segala kekuatan dari semua golongan masyarakat. Tak terkecuali perempuan yang tergabung dalam korps prajurit estri. Angkatan Pertama Prajurit S3 tercatat sebanyak 144 anggota wanita yang terdiri dari Divisi Peleton Karabin atau Senapan dan satu kavaleri lengkap dengan pasukan berkuda. Nah dulur, bagaimana menurut pendapat kalian? Jika kalian mempunyai pendapat lain, silakan tulis di kolom komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.